Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya Muhammad dari Yogyakarta. Ini adalah Asrof. Ini saya istilahnya menggunakan Asrof ini untuk mengobati bapak saya yang terkena gejala stroke. Dan alhamdulillah bapak saya bisa sembuh dari penyakitnya. Sebelumnya itu sudah saya bawa ke rumah sakit dan saya bawa pulang. Saya tidak membawa obat apapun dari rumah sakit, langsung saya carikan alternatif ini jamu Asrof ini, dan alhamdulillah bisa sembuh. Dan ini cara meminumnya, saya memakai air putih 1 gelas. Itu Asrof ini diteteskan ke air putih gelas tersebut 3 atau 7 atau beberapa tetes gitu. Nah itu 1 hari 2 kali atau 3 kali, dan alhamdulillah bisa bermanfaat bagi bapak saya dan juga saya kalau kadang sakit, kelelahan atau demam atau apa, itu minum ini ya alhamdulillah bisa bugar kembali. Dan selanjutnya untuk mencari ini sekarang sudah tersedia di Google Map, ketik saja Asrof Yogyakarta. Insya Allah nanti tempatnya sudah muncul di Google Map. Mungkin demikian dari saya Muhammad dari Yogyakarta. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.